Chiuso. Permesso, permesso. Qua pensavo l'avesse detto a me, mannaggia la miseria. Brava Giulia. Un po' più così, perché così si vede la battuta. Uno si sposa 3 anni dopo. Ah, vabbè, ma è andata la No. Non era questo il momento. Però sei brava. Sì, siamo dietro, ci vediamo. Ok, ok. Aspetta. Oh. Basta. Mo dobbiamo soltanto mezz'ora. Facile! Sì, sì, sì! Veloce! Dai, ma come faccio a metterlo bene? Vabbè, andrò a casa. Ragazzi, se le metto nel cesto. Vai, vai, ma qua, qua, qua. Dai! Forza, forza! Statistica non è sbagliata. Statisticamente non è sbagliata. Mai, non si poteva. No, no, nessun guaio, pensa a un'altra cosa.